Бастатан туран барыгытын республикабыт судаарыстыбаннаһын күнүнэн улууспут салалтатын аатыттан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна бүгүҥҥү күн буруйдаахтарын саҥа дьиэ күлүүһүн ылбыттарынан ылаары тураргытынан ис сүрэхпиттэн итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин табаарыстар. И, конечно, вот сегодня очень рады разделить с вами счастье каждой семьи. Сталь. От всей души и от имени от себя лично, и от имени нашего главы Юрия Николаевича Колмакова я хочу пожелать вам долгой, счастливой, уютной и благополучной, тихой жизни в новых домах. От лица всех, кто сегодня получает ключи, хочу выразить огромную благодарность всем тем, кто принял в этом столь замечательном событии участие. Ключи от новой квартиры номером 25 вручается Владиславу Петру Николаевичу Со... Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла. Тулаайах оҕолор дьиэнэн хааччыйыы программатынан хас саҥа дьиэ күлүүһүн тутан турабыт. Сегодня у нас знаменательный день. Сегодня мы получили ключи от квартиры, которую ждали долго. День республики. У нас двойной праздник получается. Очень рады. Спасибо э, нашему, нашему государству, президенту за такую программу, что из ветхого жилья получаем новые квартиры. Мин олус үтүөлээх, үөрүүлээх күн буолла биһиэхэ. Леса бэйэтэ уже дьиэлэннибит, уже дурдабыт хаххабыт баар буолла диэн. Олус үөрүүлээх, долгутуулаах. Бэйэм уже кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Ол иһин этэҥҥэ үчүгэйдик көһөн кэлиэхпит дии саныыбын хаалдьарга диэри. Биһиги бүгүн бу бүгүҥҥү республикабыт государственнай күнүгэр иккис үөрүүлээх түгэҥҥэ кэлэн турабыт. Ол курдук бэйэбит эргэ мас икки этээстээх мас диэбит бу национальный проекка киирэн ветхое жилье диэннэр хаҥа таас дьиэ буолла. Инньэ гынан саҥа таас дьиэ күлүүһүн тутаммыт дьоллонон аҕай турабыт. Арааһа дьол диэн баар буоллаҕына бу бүгүҥҥү түгэн буолуон сөп. Хаҥа квартираҕа күлүүһү ылааһын.